RVA Jinghpaw nsen hpe hkap yu madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ngwi pyaw nga myit ga law. Dai ni na lamang hta, Tsawbung jau aseng, Tsawbung mare kaw nga lai wa nna ya, Miwa gumsan mungdan, Lungling kaw shanu nga ai Cecilia Labang Hkawn Mai a ga san hpe htai ya na. Jau, tara hkaw sara ni nga ai shara hkan gaw da, laban nawku misa hta anhte hti dan mungga htawn rai nga, rai ma ai. Cecilia Hkawn Mai ni nga ai Miwa gumsan mung hta gaw nawku jawng n nga, jau sara ni n nga ai re ai majaw, laban nawku hpawng hta WeChat online group hku nna sha jawm hpyi ga ai. Kabu gara shiga hpe mung nawku woi awn ai wa, woi awn ai jan sha hti dan ai. Kabu gara shiga hpe hti ngut jang, shaloi, mungga n hkaw ai sha, kasa ni a makam masham ga hpe, mahkawn ai, tsun ai, mai na kun, nga nna san tawn da ai. Ndai laban hpawng kaw rai na nhten e, Cecilia Hkawn Mai e, manang ni hpe, nanhte, nang hte na manaw manang ni hpe grai shakawn ai yaw, wa jaw ni kyu hpyi ya ai, shaman ya ai. Rai nga, laban nawku hpawng hpe online hku nna, madat ai, madat la ai, dai gaw grai kaja ai re, wa Sara Byin Francis shi hkum nan galaw shangun mayu ai bungli re, matut na galaw ga, grau sung shawn ga. Shing n rai online hku, shagun da ai, mara da ai chyum mungga ni hpe madat la nna, jahkring mi jawm sumru yu let, tinang hkam la sai chyeju, wenyi n-gun chyeju ni hpe tsun dan garan dan rai nna, akyu jawm hpyi ai gaw grau kaja ai. Chyi mi sim rai nna e, jawm sumru let, ngai hpra kadai wa kaning ngu ndai mungga ngai hpe kaning nga shaga nga law, ngai kaning nga hkam sha ai law, ngu ai hpe tsun dan hkat yang gaw, grai akyu rawng na re. Ya galaw nga ai hku mung jaw nga ai. Ahkyak dik ai lam gaw, nawku hpawng hta anhte Karai Kasang hte hkrum nna shada da grau tsawra myit hkrum hkat wa na lam rai nga ai. Nanhte chyoi pra ai Wenyi, nanhte hpe chyoi pra ai Wenyi e woi len nna, Madu Yesu a sasana magam hpe woi galaw nga ai. Shi hpe madat ga, chyoi pra ai Wenyi hpe madat mu, nanhte kraw lawang kaw shaga nga ai yaw. Shi sharin ya ai, shi lam woi ai hpe hkan nang mu, mau na zawn, nanhte nga ai shara kaw nawku hpung kaba wa na re. Wa jaw ni mung kyu hpyi ya nga ai yaw.